Ia nande bapa. Ia nande bapa turang ras senina, jumpa ka kita mulihi, ia i bas acara siaran Katolik si Badia. Ya, aku kari si nemani kam sada jam ke depan, ya, aku si tergelar Karsa April Sitepu ras. Aku gelarku Veronica Beru Sembiring. Ia, ndai enggo sibegiken sada buah. Ndai enggo sibegiken sada buah lagu si terjudul Yesus Singkawaliku. Ia, mbera-mbera kita kerina enggo terhibur i bas lagu si enggo iputarken kami i bas pemena acaranta enda, ia. Ya, harapen kami lebe kerina, ya, i ja pe kita ringan, kejuah-juahen bas kita kerina, baik si i juma, baik si paja, bage pe si bas Perdalanen. Bas perdalanen, ya, kerina kejuah-juahen kita bas wari si sendah enda, ya. Ya, nande bapa turang ras senina, gelah mari dage simulai acaranta enda alu toto. Ras kita ertoto, i bas gelar Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia. Amin. Allah Bapa yang Maha Baik, terima kasih atas rahmat-Mu hingga pada sore hari ini masih menemani kami dari perjalanan kami dari rumah kami sampai ke tempat ini. Tuhan Yesus, kami juga menyerahkan seluruh umat, seluruh manusia yang masih dapat mendengarkan berita ini, agar selalu di dalam lindungan nama-Mu. Berkatilah acara kami ini agar selesai dan penuh kasih. Ini doa dan harapan kami, kami datang kepada-Mu melalui Yesus Kristus, Tuhan dan Pengantara kami. Amin. Sejar Bapa, Anak, Kesah Si Badia. Ia nande bapa turang ras senina, ia enggo ndai sibuka acaranta enda alu toto, janah gundari mari dage sipesikap ka ukurta, ia guna sibegiken ka bacanta bas wari si sendah. Ia, bacanta bas wari si sendah, bacan si pemena ibuat arah surat pertama Rasul Petrus, ayat 6 seh kari ngasa 14. Nina bagenda, "E maka peteruklah man bandu i teruh tan Dibata si erkuasa, gelah i bas paksa si payo ipeganjangkenNa kam. AmpekenNa kerina kearun atendu man Dibata, sebab Ia kap si mperdiateken kam. Tenanglah kam, tapi metengetlah, sebab Iblis imbangndu e gawah-gawah ku jah ku je, bagi sada singa si erngaung ndarami si man jerngamemna. Tetaplah peteguh kinitekenndu, janah lawanlah imbangndu e, sebab ietehndu maka teman-temanndu si sada kiniteken e i belang-belang doni enda ngenanami kiniseran bagi si inanamindu. Tapi kenca kam ngenanami kiniseran, kentisik serta me kam ibahan Dibata, si dem lias ate, si ngaloken kam gelah ngenanami kemulianNa, si rasa lalap ndalanken persadanndu ras Kristus. ItetapkenNa dingen ipegegehina kam janah iberekenNa man bandu palas si nteguh. Dibata kap si erkuasa seh rasa lalap. Surat si gendek enda kuban man bandu alu penampat Silas, e me sekalak seninanta kalak Kristen, si kuakui kalak si tutus. Ateku pegegehi kam ras mereken kesaksienku maka enda lias ate Dibata si tuhu-tuhu. Tetaplah kam i bas lias ate e. Teman-temanndu si sada kiniteken si ringan i Babil e me si ipilihen Dibata. Ka bage pe anakku Markus ngataken mejuah-juah man bandu. Sisalam-salamenlah kam alu dem keleng ate bagi si ersenina. Dame man bandu kerina, gelah kam si enggo jadi sikerajangen Kristus. Bagenda me kata si nipeseh Dibata man banta. Bujur man Dibata. Gundari seh ka kita i bas bacaan Injil. Bacaan Injil ibuat i bas Injil Markus. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek i tengah iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek, ia pagi ihukum. Kalak si tek lit pagi tandana, e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Kenca Tuhan Yesus ngerana ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga. I jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar janah erberita ia ku ja pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i ja pe kalak enda meritaken berita si i bas Dibata nari e. I je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Bagenda me kata Tuhan. Pujin man bandu, Kristus. Ia nande bapa turang ras senina, enggo ndai sibegiken bacanta bas wari si sendah, ia. Gundari sa kita bas sada buah lagu jenda kari iputarken kami si terjudul Raja Perkeleng. Earphone ini susah kan? Headset ada kan? Susah, nah. Gak kedengeran. jenda, Tuhan. Sering penangki. Nah, sering. Ibandingken ras tinepaNdu, maka kami jadi. Pegang saja, pegang. Pegang, pegang, pegang. Dan sedikit Ia nande bapa turang ras senina, enggo das begiken sada buah lagu si terjudul Raja Perkeleng. Ia, mbera-mbera arah lagu enda ndai siputarken kami kita terhibur kerina, ia. Bagi bas lagu ndai, ia, enggo iturikenna bahwa Dibata e maka tetap si rate keleng man kerina jelma, man kerina umat si tek ngenandangi ia, ia. E maka harapenta pe, ya, sesuai ras iman kepercayanta, ya, tetap min kita erpenalem man Dibata. Memang bage kak Nuka, amin lagi bagenda masa corona, memang bage. Tetap semangat. Ya, tetap semangat, tetap erpenalem man Dibata, ya. Ya, dibanci, ya, tetap ka ikuti peraturan, ikuti ka peraturan pemerintah. Iya, iya, iya. Sharing kita lebe, bage, Bang? Oh, ya. Aku ndai bas Injil enda ndai meriah kal kuakap begikensa. Iya. Teringat aku waktu kita iberangkatken barenda. Berangkatken ku jai? Berangkatken kita ku stasi-stasi KKNP. Iya, iya. Stasi-stasi KKNP. Merasul ku stasi-stasi. Teringat aku barenda pas aku iberangkatken, reh nina, "Pergilah," nina. "Pergilah." Ipelawesna kita i je. Tapi ipelawesna pe kita lit makna terdalam. Iya, iya. Kita isuruhna lawes memberitaken Berita Si Meriah, ngataken bahwa Yesus sungguh-sungguh bangkit. Iya. Pas kal masa Paskah gundari, Bang. Iya, payo, payo. Oh, jika meta merina masa ken bere, masa Paskah me. Iya, jadi aku pe lit memang sada kal pengalaman bas masa KKNP mbarenda. I ja aku mbarenda lawes ku, ya, daerah Toba, bage lah, sada, tadi ja sada kuta, ya. Pantangen lebe aku seh biarna bage lah. Lawes ningen ku ja, aku seh biarna. Kai kan rumah kala mbiar. Jadi lawes suruh KKNP ku daerah Toba, bahasa pe bahasa la angka. Oke. Cek, bahasa la angka, ya. Janah la ka kita pernah ku daerah sade bage. Aku mbarenda, adi la kin, ya, mulai kataken mulai anak nari, ya, semasa kuliah pe ningen, andai denga aku ku jah, bage lah. Jadi, la pernah sama sekali la kueteh daerah e. Ya, la kueteh bahasa uga pe la kueteh bage. Aminna gia nterem kita kalak, maksudku kalak Toba, i bas kampus, ya, beragam-ragam kita je bage lah. Labo hanya kalak Toba saja ras kalak Karo, tapi kalak Nias, denga je kerina bage. Jadi, em saja kekurangan merenda usah, kurang aku erlajar bage lah. Tapi adi kalak e harus kuajari bahasa Karo, ya. Tapi aku kurang belajar bahasa orang lain bage. Jadi, mbiar kal aku ku jah iutus. Seh mbiarna, kayak ban bagenda, ban pengalaman la lit. Iya. Pengalaman la lit, ras masa je, ya, booming-boomingna ka, enda labo menyinggung kadi ya, labo menyinggung kadi, tapi booming-boomingna, ya, bas sosmed mbarenda KKB nina. Kai kin KKB, Bang? Karo bukan Batak nina. Oh, iya. Jadi, iya, iya. Aku bas masa si e lit kebiaren bage lah. Engkai maka lit kebiaren, sebab kita bas sosmed rusur perang argumen. Oke. Iya. Jangan-jangan kami pe kari la kira, aku pe kari la terima i jah ateku. Ban, iya, perangna argumen, ya, tentang silsilah, silsilah, bage. Oh. Tapi tetap aku bagenda, ya. Aminna gia memang benar bage lah. Aminna gia ada perang argumen, dungna sadar aku bage, sebab engkai maka aku, adi la aku la sadar, pasti labo kita jumpa sendah. Bage. Iya. Labo kita jumpa sebab pasti ngadi kuliah e. Bage. Iya. Adi la minda sadar, tapi sadar aku bahwa aku enda, ya, utusen Dibata ateku bage. Jadi suruh Dibata kak kena seri kal kuakap aku bagi pengutus Jesus mbarenda suruhna murid-muridna lawes erdua-dua. Iya. Sebab masa kami KKN PKP seh mbarenda bas paroki, iutus pastor ka kami. Berdua-dua kami bas sada stasi. Oke. Jadi, dungna je aku sadar bage lah. Janah, bas bacaan enda ka pe, ya, payo kal kuakap bage ndai. Aminna gia kita utus Dibata, kita harus main ndai, nina harus meteruk ukur. Ngaloken keliasen ate Dibata harus kita meteruk ukur ngalokenca nina. Jadi, je mbarenda, ya, kuakap i labo memang beluhku, tapi beluh Dibata kang kuakap aminna, mungkin si rehna arah teman-teman, si arah kai selalu membereken dukungen bage. Em kuakap mbarenda sikataken Dibata, janah tonakku nina kuakap sendah pe, beritaken ka dageken pengalamenndu KKN pe mbarenda nina kuakap, bas wari si sendah. Emang kita banci jumpa me bage. Jadi, dungna kai, dungna erpenalem man Dibata ndai, aku dungna sukses bas KKN pe bage lah. Jadi, kesuksesan enda pe teridah labo ka aku ngatakenca, setuhuna labo aku ngatakenca aku sukses bage. Tetapi mulih kami mbarenda ku kampus, sebelum aku berangkat mbarenda lebe, sebelum aku berangkat mbarenda, bage nina dosen man bangku, kam pagi adi lulus atendu KKN pe, harus tendu bahasa Toba nina. Iya. Jadi, ujian kam erbahasa Toba nina. Oke. Jadi, semua waktu dung KKN pe ndai seh bas kampus, masuk me ujian, masa ujian makalah nina bage. Iya. Jadi aku la makalah kuah ndai si ku ujianken, la e si inen dosen. Tetapi kai, tetapi ajakna aku berbincang-bincang, ia nuriken pengalaman, pakai bahasa Toba. Jadi, dungna, ya, aku pe tergerak untuk, artina, langsung bage menjawab, langsung bage, kai sungkunna mis kujawab, kai sungkunna mis kujawab pakai bahasa Toba, bage. Jadi, bage nina dosen man bangku, ya, Mungkin satu-satunya dari paroki yang ini, yang paling berhasil ini, gitu, bage. So aku nca sada-sadana kalak Karo si utus ku ja lang teman-temanku kerina, ya, Toba. Mayoritas Toba, oke lah, suku Toba, oke. Jadi, akulah satu-satunya nina. Jadi, bage ningku man dosen sanga i, enda labo kinibeluhenku, Pak, ningku. Enda kuakap sikerajangen Dibata nge enda maka banci bage ningku mungkin. So engkai, so dari awal, dari nol, tidak tahu sama sekali, dari ketakutan, ya, tetap kita tetap erpenalem man Dibata, terukur kita ngalokensa, ya. Akhirnya sukses. Akhirnya lumayan sukses, bage lah, ya. Em pengalamanku merenda bas KKNP. Ya, kuakap pengalaman duka pe banci kau turiken duka. Pengalamanku pe bas KKNP cukup menarik kok. Ya. Cuman, menarikna, aku lebih tertarik bahan bacanta enda ndai. Reh nina bas bacanta enda ndai, siari kerina doni. Iya, iya. Ajarken Berita Meriah, berita si iberitaken Tuhan man bana. Iya. Adi tek ia iperidiken nina. Adi tek ia iperidiken. Jenda aku enggo iperidiken, Bang. Kam enggo iperidiken? Iya, aku enggo iperidiken. Jenda tertarik aku. Artina, adi enggo kita iperidiken, berarti kita wajib memberitaken Berita Si Meriah. Iya, payo, payo. Labo artina bas kita KKNP saja. Setiap saat pe harus kita beritaken Berita Si Meriah man kerina jelma. Oke, oke. Apalagi kakandu bagenda sangana corona. Iya, iya, payo. Nah, jadi sebancina si pergunaken min waktu, waktu, sosmed, aplikasi-aplikasina kerina. Ula ku si la mehuli me bage kan. Oke, oke. Jadi, adi banci saling memberi dukungan gitu. Saling memberi dukungan kita kerina. Ula ban bagenda corona jadi lit berasku setumba, kubuni-buniken bage piah. Temanku, maaf cakapna, mate labo ban corona, mate ban lamahan. Kelaparan gitu. Jadi, beritaken Berita Si Meriah labo berarti bahwa kita bersaksi Tuhan, Tuhan, Tuhan lalap setiap saat. Tapi banci kang kita memberitaken Berita Si Meriah enda dengan perbuatenta. Oke, oke, payo, Kakak. Lit berasta setumba kin adi membutuhken kalak si bere sitik, tersitik bagenda. Aku bagi saja kin kuakap, Bang, adi KKNP, menyinggung KKNP cukup menarik memang. Cukup menarik. Buai nge pertentangen, pas kang bagi pe ikataken ndai. Memang labo bagi kita ngenca pe, Bang. Iya. Adik-adik tingkat TP mbue kang bage. Iya, iya. "Ih, mbiar kel aku, Kak, mbiar kel aku, Kak." Jadi aku ban enggo kudalani, cukup kukataken saja kata-kata singkat, "Dalani saja lebe, Dek," bage. Oke, oke. Adi meteruk ukur kita, la sitokohi kalak, la mungkin kita tokohi kalak. Iya, bage ngenca, payo. Kukataken bagaimana adik-adik. Jadi, adi mbiar, cukup mbiar nge tangtangna, bage me mbiar. Jadi adi enggo dalani, bagi kata Berita Si Meriah ndai ka, meteruk kita rukur, adi la sieteh, nungkun kita bage. Oke, jadi, oke. Mekuah ate kalak. E maka, alu perkuah ate kalak enda, perkuah ate si ijumpai kita bas inganta tading e, inganta KKNP, banci kita sikap, dung kita kuliah, dung kita KKNP. Janah ngasa gundari enggo jumpa kita i jenda, jenda pe kita memberitaken Berita Si Meriah. Meremperak kai si beritaken e. Oh. Banci jadi Berita Si Meriah man kerina pendengar enda. Ya. Janah aku pe enda maka singgung ka kerna KKNP bagenda ka. Sebab bas aku lebe pribadi me kin. Bas aku pribadi, tantang mberenda muncul corona enda, iya, apalagi ya di bas tanah Karo, kai ni si nggo lit positif ningen kin. Iya. Seh kal aku biarna bage. Aku seh biarna. Sangat-sangat biar aku. Biar aku bagenda, biar aku kari, reh nina teman-teman si deban, adi jelma si nguda, ntah labo keri kena nina, ya bage. Iya. Ya. Tapi bagenda, mungkin saja kita keri la kita keri kena mungkin. Tapi keri, mungkin keri si baba virus e ku rumah, jadi orang tuata me keri kena bage. Iya. Jadi, em kebiarenku senge. Tapi ngasa gundari pe mbiar nengang bage, tetapi bage ndai, mbiar pe ningen, ya, tetap erpenalem man Dibata, tetap kang siikuti, ya, anjuren, bas pemerintahan nari, bage ka pe bas gerejata nari, ya, iya, ja keuskupen-Ta, bas Keuskupen Agung enda secara khusus ningen, ya, selalu memperingatkan kita bahwa agar hidup bersih, selalu memakai masker, jauhi kerumunan, si adi la banci, gua gia, nina bage. Ya, bagi kita enda la bage, Mia. Oh, iya. Bagi kita enda labo memang kerumunan, sebab mungkin saja atur jarak. Atur jarak bikin, iya, tetap ka kita cuci tangan, oke. Maksudku ndai kerna pengalaman si sebagenda rupa memang kebiaren enda sangat memang kita mbiar. Tetapi bagi katata ndai, adi tetap kita mbereken dirita man Dibata, ya, kuakap virus enda pe kerna pang der, bage maksudku. Iya. Nah, jadi aminna gia la kita banci ku gereja, ya, tetap kang dari keuskupan, baik ka pe di ka piga-piga paroki, tetap kang mbereken, ya, misa live. Misa live, misa online, tetap kang, ya, para pastorta, para biarawan, biarawati, bage ka pe, labo ka hanya biarawan, biarawati ka pe, gundari pe kuidah kang gua keaktifan guru-guru agama, iya, ya. Baik guru agama Katolik, Kristen, Islam, ya, saling memberikan dukungan bas media sosial. Jadi, je pe kuakap salut aku bagilah. Khususna ka pe man guru agama Katolik kerina si Tanah Karo enda lah ningen bage. Tetap memberikan kata-kata motivasi, ya, bage. Artina, kami pe labo nggit talu, Pastor, labo kami nggit talu, Suster, iya, tempa-tempa kuakap bage. Tetap nge kita sama-sama berperan bagilah. Dan bukan cuma labo ka ngenca hanya memberikan dukungan arah media sosial, bage ka pe tetap ngajarken iman enda situhuna arah sekolah. Ya, aku pe cukup salut bagilah. Tidak hanya kepada para medis, oke, tapi man guru-guru pe situhuna seh kal aku salutna. Iya. Adi nen bas masa si gundari enda, ya, tetap guru-guru berusaha uga makana anak didikna ka kerina pe menerima, tetap erlajar, erlajar walaupun bas rumah, bagenda si melanda bas dunia ta gundari. Oh. Jadi, lit ka deba si arah kuta bala bagin, baru denga ka aku si ngakuken Dibata. Ya, lit ka nge enda guru si anak muridna la ka lit WA orang tuana. Iya. Jadi, cukup salut ka aku sanga ngidah ibu ndai. I ja ia ku rumah, ku rumah. Iya. Iya, ku rumah ia mereken tugas man muridna. Iya. Deba kam la ka sada, la ka bas kute ngenca murid e, bage. Iya. Deba lit ka ia si agak jauh ka harus ka, ya, memberikan tenaga ka, tetap ka mengajar, ya. Jadi, bage bas pemikiranku ndai, oh, kiniteruken ukur enda labo terjeng bahasa saja ka pe ngenca, iya, pe kuka. Tapi arah terjeng bas perbuatan enda pe teridah kelengkap ia gua kiniteruken enda, ya. Gua kita selalu berusaha memenuhi tanggung jawabta. Ya, kuakap bacaanta si sendah enda situhuna ngatakenca man banta gelahna tanggung jawabta e, selaku kai kita tetap silaksanaken, Iya. Tetap kita meteruk ukur bas ngelaksanakenca. Aminna gia harus melala proses-proses si lanami bage. Iya. Bala bagi kita umpamana kari enda mulih kam kita kari bas radio enda nari ka. Langkah pikir saya bas pintuna harus cuci tangan, weh, gini. Langkah kari tentu ka bas pajak singena ka umpamana, ntah pe kari bas tiga panah ena ka umpamana, isemprot ka kita je ka. Iya. Ya. Cuci tangan ka kembali, ya. Aminna gia bage pe tetap silaksanaken. Aminna pe sieteh nge situhuna, mungkin sisemprot enda banci kam berbahaya di tersirup kita. Iya. Banci kam bage dage kan. Tapi tetap kita ndalanken tanggung jawabta, ya, janah harus kita tetap terukur. Ula ka keri sekalak kita keri kuta sikataken ka man jelma si nterem, iya, aku pe dang tiga nari aman-aman saja ningen ka, oke. Iya. Jadi la terukur we kan. Nah, tapi tetap kita kadi sikuti anjuren enda kerina, oke. Iya, nande bapa turang ras senina, sibegiken ka lebe sada buah lagu si terjudul Pedah Nini Bulang. Bujur turang. Bas lagu kari lagu de. Lagu rohani, Mas. Oh, lagu rohani. Raja si Mulia nenggo. Saksi Wadia. Raja si Mulia. Matikan dulu, Cok. Matikan dulu. Harus matikan sih. Di karena lampu berarti nggak mati. Laparan Angelus, doa ka di sada. Ini masih grup-grup, kirimken pastor. Iya. Oh. Bujur turang. Ya, kam pe tetap ipasu-pasu Dibata ya. Tetap jaga kesehatan. Dua turun. Serena, ini jelas Serena. Dua saja lagi, bunga kari samper-samper. 3 menit. Itu. Iya, sudah sekesarnya. Manusia kerinana. Gedang saja kamu ngerang. Satu kan, kata kerja aku udah pada kerinau, lebih baik. Singkat-singkat saja. Kau keribanku demi waktu. Iya, makanya dah ban bawa anak Stephen itu dah. Jadi kami ras Fitri mereka begini. Banci kari sekali ngerana kami pala dia aku lewat 2 menit. Dia kan lewat 2 menit bagi ngerana. Jadi selingkar lah, pas waktu dia. Petang dah kamar baban ade-ade anda dah. Dua lagu sebenarnya. Dan saya bukan siaran langsung ya maksudku. Sekalian kita ya. Tadi kan saya Tuhan. Bisa pergi Tuhan sih. Tinggal. Strip ketiga, merasa. Terpuji. Terpujilah Dibata Bapa, ras Kesah Si Badia e. Subul kerinana ate, guna Jenda kai lagu-lagu ndai, Kak? Lit kali je, kemana mikir? Nge. Lagu rohani. Lagu rohani biasanya la lagu je. La hanya lagu ngenca. La lagu Katolik begitu. Lagu Katolik. Nen gereja enda, jenda pe lit, ibarat lagu Rolling, ya, pe lit laguna. Ibarat sada pe lit, bas Jumat e, Rabu e, lit kerina lagu e. Tergantung siapa si pilih ta bage lah. Enda deba lagu Indonesia. Lagu-lagu Natal, kan je. Setia terus. Ini apa itu kari kam mindo samper-samper berdaya riga? Ya, aci kam ngata, gelahna samper kami kam kari jenda nari. Kami pe mulungen kap kami serlaki na mereken samper-samper, ntah mereken pesan, ya. Ntah ja ka pe salah lepakna ban kami, ya. Banci kang je kita hari-hari, ya. Ajari kena ka kami. Sebab pengalaman kami pe, ya, langa melalasa kal. Wah, kari tapi adi sirasken kari pengalaman pe, tengku melala me bage. Iya, nande bapa turang ras nina, ya enggo ndai sibegiken dua buah lagu si terjudul Pedah Nini Bulang ras Kesah Si Badia. Iya, mperarah lagu enda kia kita kerina pendengar, ya, cukup terhibur arah lagu ndai si enggo iputarken. Iputarken kami jenda nari. Iya, janah nande bapa turang ras senina, Jamta ka pe enggo mendekati pukul. Ya, oh, enggo mendekati. La terkejap, ya. Emban rihana siakap, ya, banci kita bagiken pengalaman mega juga. Iya. Ya. La terkejap enggo kupeken, kupendungi acara, iya, la terkejap sekitar 7 menit nari ngenca, iya. Pesan terakhir bas aku nari bage pe ndai bas bacaanta si singkat tapi maknana yang luar biasa. Sipergunaken sosmedta alu mejile, ula kita terlalu mbiar, ari Bang. Oke, oke. Mbiar sa kita piah, demam pe ndai kalak mi sikataken corona bage. Jadi, Jadi ada praduga mi kan? Iya, praduga piah. Sipergunaken sosmedta bagiken, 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 enggo seh ujung dunia lit kena corona, nyatana labo bage. Jadi, amin gia lit sitik-sitik bage kalak demam ntah kai, sitotoken ras-ras kita notokensa. Sebab kena kari ia, kita pe kena kang kemungkinen. Jadi, ula mis sipegedang-gedang, cukup sitotoken me bage kam, Bang. Iya, dan radu-radu kita ertoto, gelah kita kerina, kerina si pendengar ras bage pe kerinana si begi-begi, para pastorta kerina ijauhi arah penakit corona enda nari. Enda pesan bas aku nari, Bang. Iya, oh iya. Iya, jadi, pas kalau kita enda, ya, adi banci min, ula kita gegabah. Iya, ula kita gegabah, ula ka langsung situduh temanta, adi bagi kita enda, ya, demam si tolong bakar situduh kari corona, ya. Iya. Jadi, ada kari sakit hati, tapi ya, kita tetap konsultasi arah Dinas Kesehatan, ya, bage ka pe tetap ka sitotoken teman-temanta kerina, ya. Janah bage ka pe, ya, jenda nari isampar kami kam kerina, di aku bagi biasa. Kam kerina pendengar kami, i ja pe kam ringan, ya, ntah pe i juma, ntah pe bage bas pusat pasar, janah pe bage, ya, si paksana ka bas kendaraan, ya, si abang supir pe, ya, kerina si perbinaga, ya, isampar kami kam jenda nari, ya, kejujuran man banta kerina, ya, mbera-mbera arah lagu, ras arah renungen, ya, si enggo ibawa kami jenda nari kita cukup terhibur, janah kita pe tetap erpenalem man Dibata. Janah bage ka pe man kerina OMK, iya, enda la pernah kita dingen, iya, man kerina OMK, ya. Iya. Salam mejuah-juah man banta kerina. Salam keraben, janah tetap semangat. Ya, adi kuakap bapa pe OMK enda tetap orang muda, ya, orang muda Katolik enda. Bapa tetap bapa pe selalu siap siaga membantu perangkat desa, ntah kai kerina, ya, Iya. untuk memberantas corona. Jadi kuakap bas sosmed ah kak, piga-piga ka enggo kuidah ka ja OMK, ya. Cukup berperan, cukup berperan, iya, ikut membantu pemerintahan desa, ntah pe pemerintahan kabupaten, ntah aparat, ikut serta menjadi penyemprot sukarelawan nina kin. Adi biasana penyemprot kak dulu kam, iya, bereken gajina, ya kan? Iya. Adi ku juma kita isemproti, bereken, sukarela. Bereken gajina, enda sukarela. Hal yang simpel tapi besar manfaatna. Iya, benar, benar. Jadi, aku cukup salut bagilah. Jadi tetap semangat OMK ya. Ula erleja-leja. Sebab kai ningen, kita nge enda generasi-generasi penerus enda, oke. Janah bage ka pe, OMK Kinepen, la ku lupa nampasa kam jenda nari, ya, kam pe Vina, tetap semangat. Ia, bagi ka pe OM ke Sukanalu, ia, salam sitandan man banta kerina. Ia, aku ndai si enggo kukataken ndai gelarku ndai Karsapri Sitepu, ia, salam sitandan man banta kerina OM ke Sukanalu, ia. Ia, tetap aku pe OM ka denga, jadi di Lit si naksir ula lebe. Wah, lit si naksir ula lebe. Tapi gendang-gendang sitandan saja kami lebe, boleh lah. Mana tahu kan, karing gua kita Sampai kita kaum muda harus berjabat tangan. Berjabat tangan ya, saling merangkul ya. Iya. Ya. Ras man kam ka kerina orang tua kami, si i juma denga enggo banci kurumahken, enggo nandangi Enggo ben wari. Enggo ben wari. Enggo kata pet-pet. Enggo kata pet-pet. Jadi enggo banci rumah kita kerina, si erdakan enggo banci erdakan, ula masinsa. Wah, ula keri. Ula keri. Erjabu tinde nakku, ini keri bapa re. Jadi, si erdakan enggo banci erdakan, si ridi enggo banci ridi. Iya. Dan aktivitas sore enggo banci laksanaken, iya, mungkin. Nah, janah enggo ka? Enggo. Ya, jadi em samper-samper kami nda jenda nari, ya. Jadi nande bapa turang ras senina, mari dage situtup acarata enda alu ras-ras kita ertoto. Doa permohonan. Mari dage kita ertoto alu ninta i bas gelar Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia. Amin. Allah Bapa, kami bersyukur karena kami telah mendengarkan sabda-Mu hari ini dan kami datang ke hadapan-Mu untuk kebutuhan kami, agar Engkau melindungi kami melawan virus corona yang telah melanda banyak korban. Kami berdoa memohon rahmat-Mu untuk orang-orang yang bekerja giat untuk penanganan dampak virus tersebut, pemerintahan kami, para dokter, dan para relawan. Bimbinglah tangan dan pikiran para ahli yang melayani para korban, agar mereka menemukan jalan dan menyembuhkan penyakit ini. Kami berdoa bagi mereka yang terdampak virus corona, agar mereka disembuhkan dengan segera. Bagi mereka yang telah meninggal, agar Kau terima di sisi-Mu. Berikanlah kami rahmat-Mu untuk bekerja demi kebaikan semua dan membantu siapa saja yang membutuhkan. Kami mohon ini melalui Tuhan kami, Yesus Kristus, Putra-Mu, yang hidup dan meraja bersama Engkau dalam persatuan dengan Roh Kudus, Allah sepanjang segala masa. Amin.